Koi au ko Jemesa, na italatala ni Kalou kei na Turaga ko Jisu Karisito. Sa loloma yani vei ira na yavusa e 12 era sa dau veiseyaki. Volavola tiko o Jemesa vei ira na ivavakoso vou, dua na lotu vou, na lotu vaKarisito, vei ira na kawa na Isireli ena vanua ko Jerusalemi. Solia tiko e dua na ivakaro vei ira ena nodra bula ena gauna dredre era lako curuma ena veiliutaki vakaRoma, ka levu kina na veivakararawataki ena nodra bula, ka ra sa kunea kina na dredre me rawa ni ra lotu vavinaka, ra qaravi Kalou vavinaka, a vakalou tale ga na nodra bula ena veisiga. Eda wilika na vola nei Jemesa, e lima na wase ni vola. Ni da wilika tiko mai na 1 ki na wase e 5, e levu sara na veika e vola tiko o Jemesa vei ira na lotu vou ena gauna koya, ena lotu taumada, ena lotu vaKarisito. E coka tale ga na noda bula ena gauna eda bula tiko kina ena gauna oqo, ka rawa ni vakavulici keda, a vakadodonutaki keda ena noda ilakolako ena veisiga. Au tomika e vica na ka na nodra volavola tiko o Jemesa vei ira na lotu taumada, lotu vaKarisito, a vakaro tiko kina vei ira ena gauna me ra vakararawataki kina, me ra reki tiko. Ena gauna me ra vakararawataki kina, me ra reki tiko. E vola tale tiko ga o koya na nona ivakaro ni levu ga na gauna o keda ga eda dau vakatekivuna na ca. Keda ga na lotu vaKarisito, da qaravi Kalou, levu na gauna eda dau vakatekivuna ga na ca. Ka bibi vei ira, vola tiko o Jemesa, me ra muria na vosa ni Kalou. Muria na vosa ni Kalou. Kevaka e sega ni ra muria na vosa ni Kalou, e lasu na nodra lotu. E sega ni dina na nodra qaravi Kalou. E vola tale tiko ga o koya, me da kakua ni rokovi ira na vutuniyau, ka beci ira na dravudravua. Vola tale tiko ga o koya, e maumau na noda vakabauta kevaka eda sega ni cakacakataka na noda vakabauta. Me da qarauna tale ga na noda vosa, qarauna na yameda ena veika da tukuna, eda kaburaka ena noda lotu voli. E tukuna tale ga o koya ni vuku dina, na tamata vuku dina e tamata yalomalumalumu, e tamata yalovinaka. E sega ni dau vuvu, e sega ni dau veiba, e sega ni yalo ca, e sega tale ga ni dau gagadre ca. Tamata lotu dina tale ga e sega ni dau yalayala lasu. Mo kakua tale ga ni lako sese mai na ivakavuvuli dina. Ia, sa qai tinia o koya, kevaka ko sa vakararawataki, ia mo masu tiko ga. Kevaka ko sa vakararawataki, mo masu tiko ga. Ia kevaka ko sa marau, mo sere tiko vua na Kalou ena veigauna kece. Au raica mai na ivola oqo, e vinakata ga o Jemesa me ra bulataka na bula vakalou. Ena gauna dredre era lako curuma, e bolei kina na nodra bula o ira na lotu taumada, ni ra vakasewasewani, era vakacacani, sa dredre vei ira me ra qarava vinaka na Kalou ena nodra bula, sa vakavuna me ra gole tani mai na ivakavuvuli dina. Ia na inaki levu ni nona volavola tiko o Jemesa vei ira me ra bulataka na bula vakalou. Au wilika ga, e wilika ga vei keda na yakavi edaidai na Jemesa na kena wase e 1, mai na tikina e 1 kei na tikina e 8, ka na davo toka ga kina na ivunau ena yakavi edaidai. Ia kevaka me da vinakata me da bulataka na bula vakalou, sa dodonu me da vakatara ni liutaki keda na Kalou ena noda vakatulewa. Na iulutaga ena yakavi edaidai, sa dodonu me da vakatara ni liutaki keda na Kalou ena noda vakatulewa. Levu na gauna eda sega ni dau waraka na nona veivakarautaki na Kalou ki na noda bula me da qai vakatulewa. Levu na gauna sa dau totolo na noda vakatulewa ka sega ni balavu na noda ilakolako. Sa lai tini koso na veika eda vakatulewa kina ka sega ni yaco na noda gagadre. Sa ka bibi meda vakatara tiko me liutaki keda tiko na Kalou ena noda vakatulewa, ka da na sega ni gole tani mai kina na ivakavuvuli dina vakalotu. Tiko na Jemesa na kena wase 1, na tikina e 5, ka koto vaqo: Ia kevaka sa lailai na vuku vua e dua vei kemudou, me kerea vua na Kalou, o koya sa solia vakalevu kivei ira kece ga na tamata, a sa sega ni dau veivakadirideini, ka na soli ga vua. Na kena vavalagi e tukuna toka vaqo: If any of you lacks wisdom, you should ask God, who gives generously to all without finding fault, and it will be given to you. Kevaka meda vakatara me liutaki keda na Kalou ena noda vakatulewa, e vica na ka e dodonu me basika ki na noda bula. Dua, eda na dau masuta na Kalou ka na dau waraka na nona lewa. Me vaka au sa wilika oti ya, na Jemesa na kena wase 1 tikina e 5: Kevaka sa lailai vua e dua na vuku, kerea vua na Kalou, o koya ena solia vakalevu kivei ira kece ga na tamata. Ena solia vei keda na Kalou na vuku vakayalo meda rawa ni vakatulewa vakavinaka kina. E sega ni dau veivakadirideini na Kalou. E sega ni dau favour-taka e dua na tamata na Kalou. E sega ni dau wasea na tamata na Kalou. Ko e dravudravua, ko e vutuniyau, ko e cakacaka, ko e sega, e tautauvata ga vua na tamata. Kena ibalebale, e sega ni dau veivakadirideini na Kalou. E sega ni favour-taka e dua. He doesn't find any fault on any person. E tautauvata na nona vakatulewa kivei keda kece na tamata. Masuta na Kalou me solia vei iko na vuku mo rawa ni vakatulewa kina vakadodonu. Sa ka bibi ni rau lako vata tiko ga na masu kei na nona vosa. Da vakavinavinaka da cabe mai lotu ena yakavi edaidai, ka sa vakaraitaka tiko na turaga na tuirara. Ka bibi na noda cabe mai ki na nona vale ena mataka, ena yakavi. Na yakavi edaidai e sinai sara na loma ni valenilotu. Vakavinavinaka kina vakalevu. Noda gagadre meda rogoca na nona vosa, me rawa ni vakadeitaki keda na noda ilakolako, meda rawa ni vakatulewa vakamatau. Me maqosa noda vakatulewa. Nomu bula vakavuvale, ena loma ni lotu, ena nomu vale ni cakacaka. Ke sega, ena kasura yarayara na ilakolako ena nomu ilakolako. Kevaka o sega ni vakatara na Kalou me liutaki iko ena nomu vakatulewa. Levu na gauna na ka ga da sa nanuma, sa donu ya, sa koya. Na qai dau raica ni lai tao na ilakolako. Ko koya na sa ka bibi vei keda ena mataka edaidai, ena yakavi edaidai. Meda vakasaqarai koya. Ni bera ni da vakatulewataka na ka meda cakava, e gadreva na Kalou vei keda mo vakasaqarai koya taumada. Na Kalou e vinakata mo drau veitokani, mo drau veivolekati. Mo vakasaqara na nona sala me baleta nomu bula. Yalataka vei keda na Turaga o Jisu ena Maciu 7:7. Kevaka eda kerekere, lesoni rawarawa. Kevaka eda kerekere, ena soli vei keda. Kevaka eda vakasaqara, eda na kunea. Kevaka eda tukituki, ena dolavi vei keda. Sa tu na ivakaro ena nona vosa. Levu na gauna eda sega ni muria na ivakaro. Tu vakaro na Kalou me ciqomi keda, me vukei keda ena noda vakatulewa, meda rawa ni gole tani mai kina ena veigagadre ca vakayago. Meda gole tani mai kina ena veika da sarava ena vuravura sa tu wavoliti keda, eda temaki kina, eda tabili kina. Na ivakaro sa tiko ga ena vosa ni Kalou. Masu. Masulaka tiko vua na Kalou me vukei iko ena nomu vakatulewa. Qai rogoca na nona vosa me vakadeitaki iko. Eda vakasaqara na Kalou ena noda vakatulewa, noda veitalanoataka se da veiwaseitaka na nona vosa. Totoka na tukuni yalo ena yakavi edaidai, tukuni yalo tiko na turaga na tuirara. Ya na ka dodonu meda cakava tiko ena noda loma ni veiwasewase, ena noda matasiga. Na ka na cakava na tevoro vei keda me sogota na gusumu. Kakua ni tukuna na ka e cakava na Turaga ki na nomu bula. Sa qai dau dredre kina meda tukuni yalo, meda tukuna na veika e cakava vinaka na Turaga ki na noda bula. Masulaka vua na Kalou me rawa ni vukei iko Me rawa ni vakavinakataka na noda veitalanoa, na noda veiwaseitaka. Ya na vanua ena vakatikitiki kina na vu ni ca na tevoro mai na noda bula, ka da vakanamata ga yani vua na Kalou. E vosa na Kalou ena nona vosa. Me vaka ga da mai rogoca tiko ena yakavi edaidai, e bula na nona vosa. E sega tale ga ni matemate, e bulabula na nona vosa. Ka ya ga na kena vakarautaki na rai kei na veidusimaki eda gadreva ni da vakatulewataka tiko na noda bula ena veisiga. Oqori na ka e vosa tiko kina o Jemesa vei ira na lotu vaKarisito taumada. Ni ra sega ni vakatara me liutaki ira na Kalou ena nodra vakatulewa. Baleta beka na gauna era lako donuya, na gauna dredre era lako donuya, ni yaco na veivakacacani, yaco na veivakatotogani. Vakabauta ya vei keda tale ga ena gauna edaidai. Levu na gauna eda sega ni rawa ni vakatulewa vakamatau, eda sega ni waraka na Kalou, baleta na veika e tu vakavolivoliti keda. Na veiosooso eso eda lako curuma, na noda vale ni cakacaka, na noda vuvale. Vaka tale ga kina na loma ni vale ni lotu, se na loma ni lotu eda lewena. Ia sa ka bibi. Na imatai ni ka e basika ena yakavi edaidai, meda masuta tiko na Kalou, ka da na dau waraka tiko na nona lewa ena veigauna kece. Me vosa tiko vei iko na Kalou, qai o vakatulewa. Kakua ni totolo mo vakatulewa. Baleta na cava? Ena lai tao na nomu ilakolako. Waraka na nona gauna na Kalou me rawa ni vukei iko nomu vakatulewa, mo rawa ni o gole tani mai kina ena gagadre ca vakayago kei na itovo ca eso, mo rawa ni vakanamata tiko ga vua na Kalou. E dua na, au nanuma sara e dua na italanoa e tiko na Matai ni Tui wase 12, na dua na vakatulewa e cakava o Reopoami na luve i Solomoni, ka kavida rua kina na matanitu. Gauna sa ra kauti Reopoami mai kina me ra buli koya, era sa qai tukuna na Isireli, o tamamu sa dau vakabibitaka vei keimami na itavi. Ia oqo, mo ni vakamamadataka mada na itavi. Keimami na qai qaravi kemuni. Sega ni via vakarorogo na cauravou oqo o Reopoami vei ira na qase era vosa tiko vua. Sa qai lako tale o koya vei ira na nodra icaba. Sa qai tarogi ira o ira na ilala cauravou, na cava nomuni nanuma? Sa ra qai kaya mai na cauravou, iko vakaruataka vei ira na bibi ni itavi. Vakaikuritaka tale vei ira na bibi ni itavi. Na ligaqu oqo e vavaku, e lailai na toloqu. Kena ibalebale, sa qai bibi cake ga na itavi. Cava e yaco? Kavida rua na matanitu ena vakatulewa ca. Sega ni vakarorogo o koya vei ira na qase. Rawa ni da vakaraitaka na gauna oqo, sega ni vakarorogo o koya vei ira na qase ni lotu, o ira na italatala, tu vei ira na vakatulewa matau. Rawa ni ra counsel-taki keda na noda ilakolako ena bula oqo. Koya qai vakarorogo ga vei ira na icaba, o ira na itabagone na gauna oqo. Sa ra veirogorogoci ga o ira. Cava qai yaco ena matanitu o Isireli? Kavida rua. 10 lako e yasana dua, rua lako vei Reopoami. Eda kila vinaka na kena italanoa. Ia so na vakatulewa e vakatulewa cala, ka sega ni vakararavi vua na Kalou, ka sega ni vakarorogo vei ira na qase. Sa bulai keda tale ga ena gauna oqo. Sa bibi na itavi. Au vakabauta ni rau sa dau waretaka tiko na tuirara. Sa bibi na itavi ena loma ni lotu. E tu na kena sala da rawa ni raica me mama kina na itavi ena noda ilakolako, me rawa ni kanakana vinaka, logaloga vinaka kina noda qarava na Kalou. E tu na kena sala. Ia da masulaka vua na Kalou. Da masulaka vua na Kalou. Da qai rogoca me vosa mai vei keda, me rawa ni vakadeitaki keda. Qo na sala dina meda muria. Ena sega ni kavida kina na matanitu. Ena sega ni kavida kina na ivavakoso. Era na sega ni vosavosa kina na ivavakoso. Era na lomavinaka. Era na yalovinaka. Baleta na lewa matau sa tau ni da vakarorogo tiko vua na Kalou. Kena ikarua, kevaka eda sa vakatara me liutaki keda na Kalou ena noda vakatulewa, eda na dui sarava tiko ga na ituvaki ni noda bula ena veisiga. Kevaka eda vakatara me liutaki keda na Kalou ena noda vakatulewa, eda na sarava tiko ga na ituvaki ni noda bula ena veisiga. O na sega ni sarava tale e dua na bula. O na sega ni vakatautauvatataki iko vata na bula. O iko na raici au ga. Na raici iko ga. O na sega tale ga ni dusi, baleta e va na qaqalo se tolu ni qaqalo e dusi iko tu. Vakavo ga ke o qumia na ligamu, sa na qai sega ni dusia e dua. Sa ka bibi kina na noda ilakolako. Kevaka eda vakatara me liutaki keda na Kalou ena noda vakatulewa, eda na dui sarava tiko ga na ituvaki ni noda bula. Jemesa na kena wase e 1, tikina e 2 kei na tikina e 3. Ka koto vaqo. Oi kemudou na wekaqu, dou nanuma me ka ni reki sara ni dou sa lutu ki na ka e vuqa, sa dau veivakatovolei. Levu na ka eda na vakatovolei kina ena noda ilakolako. Keda yadudua, noda vuvale. Ni dou sa kila, sa vakatubura na dauvosota na veivakatovolei ni nomudou vakabauta. Kena ikava, ia me tini vinaka na cakacaka ni dauvosota, mo dou vinaka taucoko sara, mo dou vinaka taucoko sara kina, me kakua na ka yali. Na ka e tukuna o Jemesa, meda dauvosota na veika eda lako curuma. Da na raica e tadola se tasogo tiko so na katuba e dredre tiko beka meda curuma. So beka na ka sa tatao tiko na noda ilakolako. Ena dau vakayagataka vakawasoma na ituvaki ena noda bula me vosa ka dusimaki keda kina na Kalou. Ena dau vakayagataka e levu na ituvaki ni noda bula na Kalou me dau vosa kina vei keda na veika eda lako curuma. Eda raica na bula nei Jope, eda dau ravi vakalevu na bula nei Jope, baleta e dusia sara ga vei keda na bula ni dauvosota. O koya sega ni raica tale e dua, o koya sega ni dusia tale e dua. Era vosa mai so, o koya sa dusi koya ga. Koya ga. E kaya vaqo na Jope na kena wase e 23, na tikina e 8 ki na tikina e 10. Niu sa lako ki liu, sa yali kina ko koya. Niu sa lako ki muri, sa yali kina ko koya. Niu sa lako ki mawi, au sa sega ni raici koya. Niu sa lako ki na imatau, au sa sega ni kunea. Ia sa kila ko koya na sala kau sa muria. Ni sa vakatovolei au oti, au na qai lako mai me vaka na koula. Totoka na kena ya, se vei? Niu na qai lako mai me vaka na koula. E kila vinaka tiko na sala o muria na Kalou. E kila vinaka tiko na ka o lako curuma na Kalou, na nomu bula ena veisiga. Vakararavitaka na nomu bula vua na Kalou ena nomu bula. Kakua tale ni raica e dua, raica ga na Kalou. E kaya tale ga na Same 119:71. Sa yaga vei au meu tauvimate, meu vulica kina na noqu ilesilesi. Keda kece qo da tauvimate. Dua na tukuni yalo se qai oti ga qo, turaga tuirara, ni tauvimate tiko. Sa yaga meda dau tauvimate, meda vulica kina na veilesilesi. Ke dua e sega ni tauvimate, sa lasu o koya. E dua na ituvatuva ni nona cakacaka na Kalou ki na noda bula. Dua na siga eda na tauvimate. Au vakila tiko niu se qai Form 4, au curu i valenibula levu. Vakacuri vei au dua na veisele. Mada se gone. Sa yaco vei au dua na tauvimate. Au sele kina ena valenibula levu. Kena ibalebale sega ni dua e sega ni tauvimate. E levu tiko oqo era bula vinaka sara tu ga, sa ra via tauvimate. Au nanuma sara na se qai tekivu cakacaka tiko. Kila ni sa tarai keda na oca ni cakacaka, bibi ni cakacaka. Sa da vaqara vaqo. Vaqara eso na vanua meda kakua ni lai cakacaka kina. Sa ka rawarawa ga meda cici valenibula. Keitou dau toka mai Walu Bay. Tou sa qai dau cici mai, sa bibi na itavi. Tiko na Bailey Clinic. Veigauna keimami lako mai, keimami raici vuniwai. Au tauvimate ka, au tauvimate ka. Dua na gauna keimami curu yani, sa oca beka o koya na raici keimami. Sa sega ni taro mai o koya, o tauvimate cava? Sa taro ga mai o koya, e vica na siga o vinakata? Ni o bula vinaka sara tu ga, o qai via tauvimate. Waraka, o na qai tauvimate. Wawa ga, nomu gauna na qai lako mai, o na qai tauvimate. E na ka sa yaco tiko. Sa da lai lasu tale. Ka bibi ena noda ilakolako meda qarauna tiko na noda bula na veisiga, na noda ilakolako. So na ka dau yaco vei keda, kakua ni raica tale e dua, raici iko ga ena nomu ilakolako. Baleta ena vakaukauwataki iko, ena vukei iko mo gole tani mai kina na veigagadre ca e tu vakavolivoliti keda, eda vakanamata tiko ga vua na Kalou. Kena ikatolu, kevaka eda vakatara me liutaki keda na Kalou ena noda vakatulewa, eda na dau guta na vakasoqoni vata vakatamata vakabauta. O ira na ivavakoso mai Jerusalemi na gauna ya, sa dredre na nodra vakasoqoni vata. Sa vosa tiko ga ni vei ira o Jemesa, qo, qo, dou kakua ni cakava qo, dou cakava qo. Sa dredre na nodra vakasoqoni vata baleta na veika era lako curuma. Era sa vakasewasewani, era sa vakacacani. Sa dredre me ra lako vata e dua na vanua me ra vakasoqoni vata kina. Qo na vanua ena tarai cake kina na noda bula vakayalo ni da vakasoqoni vata. Kena irairai ena yakavi edaidai. Nomuni cabe mai ena yakavi edaidai. Da mai vakaukauwa tale, vakaukauwataki tale. Vei kemuni na vakarorogo tiko mai ena yakavi vinaka nikua, ni gole mai lotu. Levu tu gona idabedabe me da mai dabe kina, me da mai qarava vata na Kalou, me da duavata ena ilakolako oqo ena veigauna taucoko. Sa rauta na vakarorogo tiko mai vale. Ia au tale ga so na gauna dau vakarorogo tiko mai vale. Oqo e dua na sala ena vukei keda. Noda matasiga sa tu qori. Ni curuma nomuni veimatasiga. Au na qai lesu kina meu wasewase naba 7, qo qase. Matai ga ni ka au via raica mada na list e tiko na wase naba 7. Sa dua na ka na levu ni vavakoso tu. Ia au raica na vei keimami na dau sota tiko, keimami ga na sa dau veirai tiko. E buli kina na noda bula ni vavakoso. Me da kauti ira mai. Me da mai vakasoqoni vata. Dua na vanua vinaka me da sota kina. Da veiwasei, da tukuni yalo, vaka me tukuni yalo tiko kina na noda tuirara ena yakavi edaidai. Kakua ni dau tu duadua. Vei kemuni na vakarorogo tiko mai, kakua na dau tu duadua. Ni toso mai, da mai lotu. O na tamata dau vakatitiqa ena nomu ilakolako. Doubt. O na dau doubt taka tu ga na veika kece. Baleta na cava? E sega ni dua drau veitokani. O iko duadua ga. Sa o iko tiko ga vata na Kalou. E tukuna tiko mai na Kalou me da veitokani, me da duavata. E tukuna na Efeso 10:25. Dou kakua ni biuta na vakasoqoni vata. Me vaka na ivalavala ni tamata eso era dau biuta na vakasoqoni vata. Me da veivakamasuti tiko. Da veivakamasuti. Keda na ivavakoso, da sa tiko rawa oqo, da sa sota tiko na loma ni noda matasiga wasewase. Da veivakamasuti vei ira na tiko na noda loma ni wasewase matasiga. Me ra lako mai. Me da mai vakasoqoni vata. Me ra mai lotu ena loma ni valenilotu oqo. Ia, me vakalailai. Sega, sega ni kaya o koya me vakalailai. Me vakalevu. Ia, me vakalevu. Ni dou sa raica sa toro voleka mai na siga. Me da utura tiko na buka. Me caudre tiko. Baleta na vu ni ca, nona cakacaka o koya, na lako ga mai ena uvuca na buka. Uvuca na buka. Me boko na buka ni noda dau duavata, vakasoqoni vata, noda lako mai lotu na veiyakavi. Da vakavinavinaka kina vakalevu ena yakavi edaidai. Ena nona veiliutaki na talatala qase. Sa dolava tale o koya me da lotu na veiyakavi. Levu na gauna Siga Tabu sa da kana oti ga vaqo sa da malumu sobu. Ia rawa me da lako mai na yakavi edaidai sa ka levu na vakavinavinaka. Noda sasaga mai. Me da mai tiko noda vale. Me da mai duavata ena ilakolako. E solia vei keda ko koya na vuku kei na isolisoli vakayalo me rawa ni da veivakatatataki cake ka veivakayaloqaqataki ena vakabauta. Tukuni yalo me vaka au sa tukuna oti. E dau vakatakilai koya na Kalou ni da soqoni vata. Gauna eratou soqoni vata kina na tisaipeli ni tucake tale mai na mate, eratou sogo butu tu, vakabauta ni ratou sa masumasu tiko, eratou sa taqaya, eratou sa rere, qai curu basika yani na Turaga. Cava qai tukuna? Dou vakacegu. Dou vakacegu. Ya na vanua da rawa ni kunea kina na vakacegu. Ena noda vanua dau vakasoqoni vata, da duavata. E vakaukauwataki keda ga, e vukei keda ena noda ilakolako. Oqo e dua na irairai ni vakabauta e cakacakataki. Keitou veiwasei tiko na matasiga naba rua ena loma ni macawa sa oti. Sa tukuni sara mai o qase. Na yaga gona ni noda dau veiwasei. Sa wasea mai koya, marautaka o koya ni sa cabeta na USP na luvena. E kaya o koya, au lomatarotaro taro. Sega, sega tale ni gauna ni lomatarotaro oqo. A sara ga na vakabauta e cakacakataki. O vili niu tiko, o ta niu tiko. Basika na vuli torocake o ira na gone. Na irairai ni vakabauta e cakacakataki. Era na basika tiko vei ira na luveda, o ira na noda vuvale, o ira na noda itokani. Ena loma sara ga ni noda lotu era na basika tiko na veika vinaka ena loma ni vuvale ni da cakacakataka tiko na noda vakabauta. Ka bibi vei keda na vakasoqoni vata me da rawa ni veikilai vakavinaka. Vakayalo, da veikilai tale ga vakayago. Kila na nona koro, nona yasana. Dua na reference letter. Qo na ka da dau lai kauta mai vei ira na talatala. Qai tukuna mai vei au o koya, sa dua na ka na levu ni tamata sa lako tu mai ke. Na vaqara reference. Na ivola. E so mada ga au sega ni kila. E so mada ga au sega ni kila. Era tu wavu ga qo, na gauna ga sa dua kina leqa, talatala. Talatala. Na ka e wasea mai vei au. Talatala veivuke ni tabacakacaka. Na gauna sa yaco kina na dredre, sa da qai ciciva na italatala. Ka bibi na noda mai lotu, da veikilai. Ena vukei keda, sega ni vukei keda ga na noda loma ni lotu. Vukei keda sara ga na noda cakacaka. Ena noda lako ni valagi, era gadreva na ivola. Au nanuma sara dua na wekaqu, via lai vakatubu ca sara ga o koya na Jupili. Ena vuku ni ka qo. Ko lai vavu leqa sara ga na Jupili, ni ratou lai veiba sara ga. Baleta ni ratou sega ni kilai koya, baleta ni dua tale na lotu e tiko kina. Io, ya na nodra itavi ga na italatala. So cei ga e lako mai, era na vukea. Ia meda cakava na noda itavi o keda na ivavakoso. Cakava na noda itavi o keda na tamata eda bula tiko na gauna oqo. Da lotu. Dau tukuna na neitou na ivuvu ni tuirara. Bau lotu. Bau lotu. Bau lotu mada. Da mai lotu. Meda rawa ni veitokani vakayalo. E vukei kina na noda bula vakalotu, vukei tale ga kina na noda bula i tuba, noda cakacaka, noda veiqaravi. E yaco yani vei ira na nodra ivola na italatala. Dau tukunikataki kina na noda bula, noda character. Noda bula vakayalo na ivavakoso. Kena ibalebale sa ka bibi kina na noda veitokani, na noda dau vakasoqoni vata. Kena itinitini, kevaka eda vakatara me liutaki keda na Kalou ena noda vakatulewa, eda na sega ni tamata lomalomarua ena noda vakatulewa. Sa dua ka levu ni tamata era lomalomarua tu ena nodra vakatulewa. Sega ni dei na nodra vakatulewa. Kaya o Jemesa ena wase e 5, tikina e 2, meu wilika mada vei keda. Ia na ka levu sara oqo, oi kemudou na wekaqu, mo dou kakua sara ni bubului, kakua ki lomalagi se ki vuravura, se ki na dua tani tale na ka, me tu ga na nomudou io, ia me segai ga na segai, de dou cudruvi kina. Io ga na io, sega ga na sega. Kevaka sa tukuni dua na ka me caka, io au na tiko. Kevaka sa sega, sa sega. Savasava sara tu ga ya. Ni da vakatara me liutaki keda na Kalou, na Kalou na Yalo Tabu, ena vukei keda na noda vakatulewa. Meda vakatulewa na vakabauta, ka sega na lomaruarua, sega na lomarua. Jisu tale ga e kaya na Maciu 5:37. Ia me io na io, me sega ga na sega, na nomudou vosa. Ia na ka sa levu cake, sa tubu ena ca. Baleta ena vakatubu veiba, kevaka o vaio, o qai sega ni tiko. Kevaka o vasega, o na qai tiko. Era na qai yaco kina na ka era dau kaya na gone, cava mai caka? Baleta ni sa vasega. Kena ibalebale ka bibi ga, io ga na io, sega na sega. Rawarawa sara vei keda na tikina oya. Io ga na io, sega na sega. Levu na gauna eda sa rerevaka na tamata ni ra tu beka na veiliutaki, o sa mani vaio, io ka dina e lomamu, o vasega tiko. Savasava ni o vaio ga, o vasega. Mo rerevaka na Kalou ena nomu vakatulewa. Era na ciqoma tale ga na nomu vakatulewa na tamata vakabauta. Ia kevaka ra sega ni ciqoma, ia na jimoni tale ga tiko me sa na dua. Kevaka ra sega ni ciqoma na nomu vakatulewa. Dodonu meda dau veiciqomi ena noda ilakolako. Meda kakua sara ni vakatara me liutaki keda na vu ni ca ena noda vakatulewa. Baleta ko na vakayacora kina eso na vakatulewa e sega ni vakalou. Sa tini noda ivunau, e lomani keda na Kalou. Meda vakatara me liutaki keda ena noda vakatulewa, me vakalou kina noda bula ena veisiga. Rokovi, dokai na Kalou, nona vosa sa rogo rawa vei keda ena yakavi edaidai.